tabi Sir Mar. Yan, oo. Yan ang may nagkagi pa rin mga motor, tricycle, auto. Pwede dipisil ko ng kasabat mo na, yung mga kasabay ng boulder. Posibleng maka-slide ini sa motor. Magkausarin mga aksidente, bati ang baha, masulog. Pababa digdi Sir Mar sa Kimantong, sa may kanto Cancel. Masulog talaga na tubig baha. Kaya dipisil na ini para sa mga motorista. Although sa iba, talagang nagpipirit na makauli tabi Sir Mar. Sa indang harong ta digdingani sa Kimantong, may hinatod kita, nagkatabang naman sa tuya na nakisakay. Kaya bigla sakto, so agihan ta. Yaon man siya duman naka-star, kundi kay puwan ang magbalik na sa natabi Sir Mar sa sentro. Tanga rin nag-ibog, nagalangkaw ang tubig. Nabibulos, pasirin digdi sa kay babaan kan barangay Kimantong. Ang tubig, pasiring na, nagalangkaw na. Digdi harani na sa may intersection, harani sa gasoline station, o eating shell. Ayun, Pas na dahil Sir Mar magi ang motorsiklo. Iyo. Ang sitwasyon tabi digdi Sir Mar sa barangay Kimantong, dipisil na. Yeah, dati man talagang pigbabaha yan sa lugar na yan. Lugar na yan, Kaya ingat-ingat na lang, tabi. Diskanso na kung dahil kaya. Correct. Pero so far Sir Mar, may mga bihikulo ta kaya duman talaga sa may ining Rizal Street na ini. Pagpuon ka sa may kabakan sundot din sa may sa tuya, dipitilo talaga ang pag-aagi kang bihikul, tamasulog ang baha. Pero pag abot mo rin di sa may parteng Albay District area na, medyo pansin lang po, bako pa masyadong langkaw ang tubig, kaya pa kumagikan 4 wheels. Pero kung sabiyon, so tubig, nag-aragi na sa tinampo. Sa tinampo na nag-aragi, tabi Sir Mar. So tubig, nahiling ta kaya talagang problema. Kung sa tubig, minsan hali sa mismong salog, gusto minsan ang tubig masulugo na nag-aqua, hali sa larong drainage, paibabaw sa tinampo. Ayun, Sa mga taklog nga ni, pigiling ta, biyo ng pigya hurol cap, kan tubig. Actually sa tubig, nag-agi sa drainage, pero talagang salit ang mga drainage, kaya minabulwak ang tubig pa itaas. Iyon, yeah. Sabi Sir Mar, ang sitwasyon digdi sa Daragal Bay so far, digdi sa may parting Kimantong talagaan medyo grabe na baha kumpara sa ibang portion digdi sa sentro kan talaga. Okay. Okay, tabi Sir Mar, so yan ang dagdag na istorya. Mobile Unit with Boy, Joshua Bino, DCCB. Thank you very much. Yan. Oy, Karen, baka nagantabay si Karen, ano? Karen, may naghahagad ng akudir dyan sa Puting Daga. Marami na po stranded sa baha. Lagpas tao na po ang baha. Need din po ilipat yung kabaong po ng sa unahan namin. Asa po, need ng tulong. Yan. Karen, tabi, no? Paki-abiso dyan sa MDRRMO, CDRRMO. May naghahagad po ng akudir dyan po sa Puting Daga. Lagpas tao na daw po ang tubig. Naku, talagang makusog man tubig ko yan. And then, yung po nga niyan, mga tugang, padagos po ang pag-abiso ka mga otoridad. Maghahali na kung ano yan. Kung alangkaw na po ang tubig, dipisil na. Araw ka ng banggi, medyo kunyang kita, no? Madidipisilan ang mga rescuers man. So, what we will try to connect mga tugang sa mga rescuers, baka mag-field sila ng personnel, baka kaya pa, ay di para mailipat po ini, maiibakwar ini po ng mga na-stranded po dyan sa Puting Daga. Tapos may kabaong na pong ililipat. At nganing mailigtas man. Okay? So, yun po yan ang perwisyo kan baha, mga tugang sa palibot. All over, halos ang Legazpi, mga tugang, talagang di na din tubig, no? So mga mga drainage canal day nag-ubra. Kumbaga day sobra sa indang volume na kayang akuon ang nagbulos na tubig. Yan. So programa naman kay ni Jing. Programa naman, pararo mo naman sa kapadakulao naman. Ayun po ayan po ang kunyan, ang sitwasyon is na siyempre, sabi nga ni Kayan, because of pagbabago ng panahon,
those areas na nagsiserving kaldero, di ba? Yung kaldera, nagsiserving parang tagasalukan, mga uran, pasiring duman, mga kabasan. Na i-convert na ng mga tugang yan sa commercial space. May ginibong tinampo, so sa maduman sa tubig, water seeks its own level. So, dapat na igwaning maagihan mga tugang and may outflow. So, tubig na maglalaog. Bata kita digdi sa Legazpi, below sea level kita, di natural. Pag nag-high tide, magsarabatan so sa oran, dahil po talaga perming malangkaw yan. No? Perming malangkaw lalo sa mga nasa kababa na lugar. Kaya po, duman sa mga kababayan perming masid-masid. Magmasid kimaray, dyan po sa sendong palibot, habang kaya pa, kunyan na muna, magdiskarsi na muna, magdiskanso na muna. Tangani po na, kunyan, dahil magkaigwaning, kunyan, problema. Sabi nga sa TV News, nasa East of Daet, Camnorte ng Bagyo. Iyo po, base ka sumago baga sa alas 5 bulletin. Kaya lang, may wason po ang bagyo. May wason kaya, iabot po kita digdi, kaya na mga uran. Tapos may signal Lamberto nga ni. Bilan mo ang signal Lamberto, maghali digdi sa nagkapirang eastern portion kang ano ni, kaya ni po na eastern portion mga tugang kang Albay, pasiring po duman sa Kamsur. Dakul na mga areas duman sa Kamsur hanggang sa Camnorte, and garo hanggang duman pangani sa may parting Mindoro. Ang mga nasasakop mga tugang ka mga signal, di ba? O kaya maiwas po talaga, and this is the first time siguro na na-experience ang mga kababayan na bakong araw ka mga bagyong mga inot na talagang kurok-kusok mga tugang ang paros. Pero ini dai, kurok-kusok uran. So, natural, pag nasaturate ang daga, mga tugang marasay. Pag napano ang drainage, maagi sa tinampo. Pag nasulat, iyuman. Kaya po, yun na po na nangyari sa tuya, mga tugang sa sitwasyon, digdi po sa Kadaklan halos, ka mga lugar, mga tugang sa Siyudad Legazpi, asin sa probinsya kan Albay. Okay? So yan po, tabi ang sarupa ng mga siguro, after this, yan, mga ngapuda na o kaya mag-aaradal naman ang mga disaster officials na kasarabay po mga nasa engineering kung paano nagigibuhon. Okay? Sir, mga pudan po, ako may nahulog po na babae sa may bunga mabinit na tulay sa Legazpi. Baka po may kaagad rescue, sabi ni Junjun Chan. O yan, nag-message si Junjun, mga tugang sa DCGB News Online. Karen, yaw ka pa dyan sa, tabi, sa CDRMO, lang tabi, paabot man, kina Ma'am Ladi Asur, na may nahulog na pong babae sa may bunga, mabinit na tulay sa Legazpi. Baka po may makakagada po ng rescue. Ayan po tabi, rescue team, Sir MJ, baka pwedeng dumalagan sa team natin. At ma-rescue ini po na babayi. Okay? Ayan, okay. Sabi ni, pakisabi po pa pag-repair na sa concern sa puting daga di sa CDRMO. Yan. Tapos si Guapa tabi Karen, ito pong may saro pa, babae sa bunga mabinit na tulay, nahulog sa mabinit. Bunga mabinit na tulay sa Legazpi. Baka na po makaagad man ng rescue. Yan po tabi. Opo, mga kababayan, wag na hong lalabas. Dahil na po magluwas, ngunyan pong kasagsagan pag-uran na makusog, madiklom, dahil na po kita magpuwersa. Diyan na sana kita sa harong ta. Kung dahil na kaya sa harong, tatalang kaw na, dumang kita sa nearest na mga harong na pwedeng mag-akomodar mga tungang mga kababayan tayo, yung parang local evacuation within the community. And then pag dahil na talaga kaya, dumang po kita sa mga evacuation centers na pinagdesignar. Aram yan kan mga barangay disaster residential management council kung saan kamo dapat nadarahon. Ayun po. Okay, so yan po ang mga sitwasyones ko niyan. Medyo mamundo kadakol po ang mga talagang binaha. Digdi po sa satuya pong palibot. May mga nagkaraot na infrastruktura, may nagkaraot na tinampo, may nagrasay pong mga daga,
And then may mga diit pa na mga tamaan ka na grasay na daga diyan po sa mga parte kan bulod. O kaya duman po sa mga kababayan ta, maging marikmat po kita. Kung iyang mga piga tuturo sa tuya sa disaster risk reduction management, kan mga kabarangay ta, mga officials ta, tandaan ta po yung permi. Taram ta digdi po sa tuya sa sa Albay, pakyaw ta na digdi gabos. Pwedeng mga complicated po ang mga complicated ang mga sitwasyon kang kalamidad na pwedeng tumama sa tuya. Araw ka, igwapa kita bigabantayan, manungod po dyan sa kunyan, sa lahar. Baka kung umuros man yan, mga tugang, pag nasaturate na, so mga nakadeposit dyan sa itaas, tibaan kung mauros, mga tugang, another problem po yan. Bueno, Pading Jomar Bien, minabalik. Pade, plus kami, pade. Salamat, Paring Mar. Good evening. Good evening sa mga parantabay. Kaya kita dahil nasisimbag ni Brian Berdin, ang MDRRMO. Oo. Kan bakakay si ABC President Noki Bombales, unong barangay kan hindi nag-post. May posting na tumba duman sa iyang barangay. Ay, pangyari. Ay, bakong poste? Dakula na kahoy. Dakulang kahoy. Oo. Oo. So, malamang niyo ito duman nagtatarangkas. Iyo. Sasabi ni Nag-ring sana so Sir Brian eh. Pati si ABC President, pigbalo ko, dahil man nakakasimbag. Sabi duman sa ipigpaluwas na impormasyon ni Noki, ABC President Noki Bombales, na ma-update na lang dasin pag nahali na ninda, busy ba kayo dito kay Harali? Unpassable, dahil pwede agihan ang tinampo hali sa hindi, pasiring sa panarayon dahil ang kandakulang kahoy na ito. Ayun, hindi ito May panarayon. nagbalong jeep na maglusot na hungkang sakali. Oho. Di lalo pang nakaulang. Nako, yan po So, taon-taon na lang siguro pa din, balaunta naman apudan na baka matapos na ito. Yes. Pigihin mo kaya nindang mahali da so kahoy na dakula para makabaldaan mga biyahe. Yeah, Roger. Yan ang update tabi pa rin. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much. So, awal na tatong na po yan. Tamay nagkatrumba ng kahoy tabi dito sa may parte ng Bagakay, between Hindi and then Panarayon area. Ayan, ingat-ingat po tabi. Sa mga nag-update na magbirahi, at dipisil na. Ayan, hello kay Tony Rodriguez. 43033. Listening and monitoring, Sir Mar. 10103. 142. Alright, ano daw kung nailing ko kasumago kumusta daw si Nicole, kumusta daw si Nicole? Itsata daw si Nicole. Pariporton to si Nicole. Pariporton si Nicole. Diyan po sa sa Bagakay. Kang sitwasyon dyan, mga tugang, si Nicole Gloriani, ang SK chairman, mga tugang. Kang dyan po sa Baclayon, sa Bagakay. Kamusta daw ang sitwasyon duman? At bago nagpo-post si Nicole na nangangapo din sa mga kababayan na mag-evacuate na ngayon sa mga delikado ngayon, mag-evacuate na. Signal ng virtu na ngayon kita. Kaya nagkaroon na ng signal. Nawala ang signal ni Nicole. Ayan po tabi. Ayan, Purok 7, Barangay Bigaa, Legazpi City, nagagad mo po ning tabang. So, sarong residente, naglawod kanina pang 1 p.m. till now, dahil pa nakakauli. Ay pangyari, bawal na maglabod Makairak po sa pamilya, grabe na po ang adit, galing po sa Disney News online message yan. Ayan, okay po, nagpirit maglawod, may gill warning kanina, di ba? At saka may early morning, may advisory na so PDRMO, PDRMC na dahil na magpalaot ang mga sasakyang pandagat. Ayan po tabi. Kundi, paano kayan? Baka kaipuan talaga na nagpirit po alauna ng hapon hanggang ngunyan da po, dahil pa nakakauli. Yan po tabi. Adi, Purok 7 sa Bigaa. Pero hindi pang pagsasabi pag-araw kayo ng mga banggina,
Kaya baga pag-evacuate ka mga disaster officials na atab pa mag-evacuate na because they will not compromise mga tugang the rescuers na yon magka-rescue duman. Kaya iyo po yan ang sitwasyon ngunyan mga tugang. Pag kaya pa, kakayanin yan. Pag hindi na, pagkulpa na. Kaya hanap kita safe na lugar mga tugang sa mga kababayan tang inabot po ning kunyan baha. Hanap kita kiaralan ko na lugar. Yan. Yan. Sabi ni Samantha Nicole Nicole Cebuano. Yan. Need po namin rescue dito sa Kabangan. Nasa Rusi Building po kami, Pulanggi. Nasa Rusi Building po kami sa Pulanggi. Samantha Nicole Cebuano. May nangay po ning rescue, mga amigo, tabi dyan sa MDRRMO kang Pulanggi. May nangangapudan po tabi ning rescue. Kay Puanda po ning rescue. Nasa Rusi Building Sinda. Okay? Alright. So, kunya na dakul ang mga naghagad po ning ayuda para ma-rescue talagang naglangkaw ng maray sa tubig. Imagine kung palabaw na o kaya pa labaw ng tao, talagang may problema kita dyan. Di ba? Kaya tabi, duman sa mga kababayan maging areglado kita, maging masinunod kita dyan sa mga kababayan Sabi ni Congressman Didi Cabredo, yung 49 IB nag-deploy naman ng human resource sa Libon. Nab4Sol as in OCD CD Bicol, may rubber boats. Ang Nab4Sol ma-coordinate directly with Libon Albay. Yung Coast Guard nag-coordinate na with PDRMO Albay. Yan. Pwede talo si Kung Didi. Ang sitwasyon is duman po sa sa mga area diyan po sa kunyan sa Libon talagang kasubago pa niya pigtutukan na morning pa mga tugang kasubago pa ini pigtutukan ninda diyan po sa sa Libon na pinot na nga ni nag-coordinate mga tugang sa BFP kay Director Achilles Santiago na magpadara dumaning rescue force yung nakabase baga sa Ligao. And then, yung mga nagpadara, mga tugang. Kundi, igwa pang kulang. Kay Puwan pa na magpadara, mga tugang ng iba pa. Ang nangyari kan cellphone ko, abuo na mag-iro. Ano nangyari sa iyo, pabata? May mga apudan kita, ayaw mo nang gumalaw. Siguro naipitin ni pagkaulog ko kasubago. Naulog ko sa agianan. Ano nangyari? Makulog pa Adrian sa likod. Ayan. Ay dahil na talaga nabubuksan pangyayari sa buhay Anyway, diwan po sa mga kabarangay mag-iringat tabi. Mag-iringat sa pagparalabto dyan sa baha. Yung leptospirosis ang kalaban natin dyan. Lalo kung may mga open wounds kita. Pero maski nga iba kung open wounds, basta may opening, it's either genitals o yung pong mata, ilong, bibig. Tenga, di ba? Pwedeng magkaigwa ka ng problema. Nakakagadan po yan, mga tugang. Asa po exact location da po kayo sa Puting Daga. Oy, so nagano tabi sa Puting Daga. Paki na kung sa na location exact location tabi. Talaba mo ng Puting Daga sa indugang daang lugar tabi. May may pigpapapo tabi. Ang tanaw naman si Karen sa CDRRMO. Sa inda tabi na lugar duman eksakto sa Puting Daga. Nag-deploy na po ng personnel. Pero medyo na dipisilan da po na makalaog dahil sa tubig. Pero padyan na da po. Yan. So sa Bunga Mabinit, wala pong nadideploy na tao pero nag-apod na po ang CDRMO Gitawo na ma-rescue naman. Ayan. Dahil na po naanap itong burol, may burol. So nag-chat tabi. Paki-chat ka, birare po niya sa receiving news online para mai-connectar ta. Ayan po na mga kababayan
na nagagad po ning tabang diyan po sa Puting Daga. Iyo. O ta nganing ano yan, mailigtas taman sa mga nang ipo po ning tabang po diyan, ha? So padagos po ini na paggiro man kan CDRRMO, kan PDRRMO, nagtatarabang na po ang mga Bureau of Fire Protection personnel, mga police, ang Coast Guard, ang Philippine Navy, ang Philippine Army, halos gabos na mga tugang, pati BGMP, ha? Nagtatarabang na para po sa makapagligtas kita ng buhay. O yan po tabi ang mga sitwasyon mo niyan sa tuya pong palibot. Kaya dawan po sa mga kababayan ta, ha? Day na luwas pa, diyan po sa indong harong, day na magparalakaw-lakaw pa, tabaka kung may ano doon, di ba? Diyan na sana po sa harong ta, maghanap ni nga lang na lugar dyan, tangani po na iyon medyo tungtungan tango na habang matindi po ang pag-uuran pa. Dahil ano yan, duman sa mga tagabangang tabay niya to, padagos man an sa tuyang mga rescue team sa senda pong pag-asikaso, pero maghapon na po ini kidaralagan, di ba? Maghapon na kidaralagan, kaya mag-coordinate po maray magkipagtabangan. Okay? Mientras na padagos man so DSWD sa sainda mga tugang na preparar kan mga relief resources, ha? Na ang sabi para sa mga Bicolanong maapektaran mga tugang kang Bagyong Christine. So region-wide ang sinamong preparation. Ang sabi, may 161,000 na mga family food packs, as in sobra sa 78,000 na mga non-food items, kasabay ang tulong o 3 million pesos na standby fund. And inaktibar kan Bicol Region Quick Response Team, kaibanan po ang Disaster Response Management Division para sa monitoring kan sitwasyon sa Manila na probinsya sa reyon. Mantang makusugman ang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno para makapagtao nin probisyon asin pang-ipo kan mga residentes. O yan po tabi adi. O di duman sa mga kababayan ta, mga tugang, kung mga may maibakwar pa o magbit-bit na ning bado ng sanglian, ikag yan sa plastic. Yan sabi dapat may go bag. Di ba? Dapat may go bag kita. Tangani na magamit mga tugang pag may araw kaning sitwasyon, bit-bit na yan. Nganing day kita magutom, tanggo bag, may laog na pagkaon, nadiit, may tubig, may medicines, may sanglian. Yan. And then, may battery. Kung may battery, may flashlight, gabus na. Yan ang mga iburugtak ta dyan. And then, patuson ki plastic. Tangani po na day madumog. O yan po ang mga sitwasyones ko niyan. Di, iyo yan, sabi nga ni kaya ni pangyayari o pahayag, mga pinagtututukan mo niyan kan sa tuya pong mga opisyal, ang maisalbar ang mga kababayan niya to. Kundi siyempre kung dipisin na, araw katong nadidipisilan na po maglaog dyan sa Puting Daga. Kaya paki-identify po kung saan talagang exact na lugar ito, dyan sa Puting Daga, tangani po na ma-rescue, kan mga rescue. Nag-deploy ng rescuer duman, kundi medyo dipisil da ang maglaog dumang kiro pipirito ninda. Ang kaipuan lang maaraman kung saan talaga so eksaktong lugar. Tangani po na day man magparahanap-hanap mga tugang sukunyan so mga kababayan dapat yan ang oras, time is of the essence dan, di ba? Yung oras po importante para po sa mga kababayan ta. Alright. Padagos Papamar, arin maagi sa to ang bagyo. Nag-aagi na. Dahil mas itong maagi, nagdukot sa ano. Kundi maiwas kaya, may epekto sa tuya, uran. Yeah. Pero itong mga paros-paros na namamatian ta ka mga panahon, dahil man po tabi ta, dahil man kita nasa sentro. Yeah. Although laog kita sa lawas kang bagyo, nag-iwas. Maiwas ang malawak siya. And then, siyempre, duman po sa mga kabarangay nato, mga tugang, yan ang pangapudan mangkan sa tuya po ng mga otoridad na magkooperar, magsunod duman sa mga ipinagpapaabiso
Tangani po na dahil kita magkaiguan ng problema. Okay? Yan. Ito pa, mga tugang. Sabi ni, ano yan, ni Primo, mga tugang, natabi sa bagyo. Ano natabi sa bagyo? Yan. Okay? Ay, may problema yung cellphone ko. Huli ko ni kay Ricky Boy na cellphone na yun eh. Dahil na nagtatap. Yung gigununan mo yan. Primo, tabi sa bagyo, sa natabi mo yan ang lokasyon. Kasubago niya, duman sa may party kang diet, no? List of diet, no? Pero dahil nga sa mahiwas, kaya may namamatian po kita din, okay? Alright. Ito. May kilala po na rescuer sa Pulangi. Yung kaibigan po kasi need daw ma-rescue. 2 adults and 2 kids. Nagtawag na sa BFP hotline. Di daw sila ma-rescue at mataas na daw po tubig. Sa Magurang Pulangi po sila. Yun ang panglabi. Yun ang problema natin ito. Paggabi na. At saka Makunyan. Mahirap ang daan, di ba? Ayan. Baka po sir possible ang mabinitin bunga na tulay. Ano ba yan? Ayun, may mga text message po kita. Nagdulo ko lang itong cellphone ta. Di magkipag-cooperar. Ayan. Duman sa mga naghahanap po ng evacuation, ng rescue, yan po ang kunyantang niyan. So mga rescuers are trying their best. Pero kung talaga halangkawon po ang lugar, na po talaga makakapenetrate po yan. Ano po? Ayo. So, let us hope for the best na wala pong madiskwido. Ayo. Bueno, nagdagan tayo ng istorya. Ali po dyan sa luwas, partner Alarmario nasa linya, 7:38 na po ng pagkabangi. Partner Al, bless kami. Thank you so much, partner. Thank you, Lord. Puro pondo na sa oran. Kapirang minutos ng puminahingalo so bagsakan oran. Pero diretsoan bulos kan tubig baha digdi sa Albay District and may mga inaranod ng manok. Tapos mga gamit kung ano-anong mga inaranod na, mga balde na nagtarahaw sa tinampo dahil kan pressure kan tubig baha. Halin dyan sa may area kan Mauyod, pasiring digdi sa area kan Kabangan and Barangay 15. Kaya talagang rabian na pressure kan tubig dahil ang bagsakan tubig pasiring dyan sa may area na yan kan dinagaan na partner. Kaya talagang dakol na ang apektadong mga residentes monitoring ta ay talagang sa mga harong rin nalaog na and so iba nag-penetrate na sa Huralangkaw na area para makalikay sa pag-apaw kan tubig baha ali sa Salog na ining Salog na inig sa Albay District and including naman so hali dyan sa Taysan monitoring taman ining sitio Malangka kan Taysan may salog kaya dyan na pingagihan man na partner baha naman ko dyan and may mga feedback man kita ali sa Humapon area na may mga lugar naman talaga na binaha ko dyan pero so far naimang kita na monitor na injured o casualty sa sitwasyon ko dyan and kay Puan sa naman dapat iskosar talagang magpadagos pa ini na pressure kan tubig baha delikado. Sana do diretso na ini na nagpundo nagkampir na minutos na bagsakan oran na partner digdi sa may Albay District area. Ugaring pero may round out na naman digdi sa Albay District area. Kaya karapkapan mas delikado sa mga nagluluwas pa, nagpirit pa magluwas sa momentong initabi partner. Yan update digdi. Alarmario, thank you. Thank you very much. Dakong, bako na pong possible na mabinitin bunga na tulay. Pero may nag-aragi na po duman. Nakain nung sa mga nag-aragi duman sa tulay. Mga buyong. Pero di ba may nahulog babae daw eh. Di ba? Nahulog babae. Yan.
Alright. Sa mga kababayan po niya to, may abiso ang Albay Cathedral. Sa mga kaipuan po mag-evacuate, bukas po ang Albay Cathedral para sa Indo. Iring atabi igabo. Siring man, sa Redemptorist Church, mga tugang, sa mga kailangan po mag-evacuate, bukas po ang Redemptorist Church, Gugun, Legazpi City para po sa inyo. Yan po tabi. Sa mga simbahan natin, nagbubukas na po ng pintuan para po mga tugang sa satuya po ng mga kababayan na nangangaipo po ng shelter. Dahil po kaining padago sa paguran, asin talaga pong kunyan. May problema sa sabi nga ni kaya ni tubig. Inabot na mga tugang sa mga karong asin naglanto pa. So yan po tabi. Hello kay Sid Bansuela. Good morning tabi. Good evening tabi sa imo classmate. Alright. Duman sa mga kababayan mamaya pong alas 11 iyan ako niyan. Iyan na masunod pong bulletin kang Pag-asa. And ang sabi mga tugang medyo dako lang nag-aantabay kung kumusta na ngaya sa mga pigparakalkal dyan sa itaas kang bulkan. Yan po, dahil pakitang nahihili, dahil pakitang po nananutaran na may dagdag kuros na bahaali po sa pamitisang ang bulkan mayon. Sana wala. Sana wala. Sigurado, dahil bigparaturuki nindo yan, pag may uminiro sa ng mga tugang saro duman sa itaas, ruso yung pababa. Kaya pinaibakwar baga sa mga hali po dyan sa mga hali dyan sa mga suwarani sa mga salog. Diba? Ayan. So sana wala, garo na sobrahan dahil na nasunod sa mga dapat nasunod doon ng mga patakaran sa pag-akwari kung saan na sana. Partner Jimmy na salita na sa linya. Pade, Chief Jim, please come in. Yes, salamat Direk, madali may nag-upload baka emergency ni. Dakulo nag-aragad ko niyan. Nag-aragad rescue. Yes, isipin ni. Si Vice po rin ng Dilcasa, si Vice Dilima. Kumusta sa Del Rosario kan libon ka? Sa Agustin ka si Lima. Presidente ni ano ka sir sa Irrigators Association nga ni? Dating Vice President ko yan, Secretary na po ako, sir. Secretary kan Del Casa, Del Rosario, ano nga ni sir? Live kita sa radyo sir sa DCGB. Sir? Live kita sa radyo sa DCGB sir, nagre-report ako. Sir, okay. Ano po kani, sir? Go ahead. Kapag po kang barangay San Agustin, magaging sada, ito magandang ta. Tapos kung flood protection na more or less 8.5 meters, nabaw na po kang tubig, kaya makatatutok po ang sitwasyon sa barangay San Agustin. San Agustin. Okay, mga tugang and Director Mar, ang kauro niya to si Sir Romulo Dilima, Vice President Inikan Irrigators Association sa Banuan Canlibon. Ano sir ang sitwasyon nga ni dyan sa barangay sa lugar nindo? Ako po, sir, ako 60 years old ako dahil napapagod ng body ko. Pero muna lang muna, may problema po ako dahil ang dapat pong flood protection din na ang taas almost 8.5 meters. Dapat po labaw kang tubig po. Kaya makairan po ay matutumbukan ni kung mawas out ang flood protection o lalo ang dige. Sigurado, takwan araw o kaya may mga casualty din agad. Ay Diyos ko, sana daiman. Gustong sabihin mo, sagkod mo niyan, magkusugan bagsakan uran tabi dyan sir sa lugar nindo. Precisely, sir. At kung naman tingon na po, sir, itong dampaga, pamilya sir, itong... Apo, dam kan National Irrigation Administration. Ayun po, ang tubig, wala dito man. Ang dapat na rin po, labaw-labaw po ang tubig, makatakutin po. Baka pinuwang masadaan sa nagusin sa mga may magkakaroon ng tingin sa tabi. Maiwason na salog yan, tapos minaagi dyan sa dam, grabe ang volume kan tubig dyan ngunyan. Hindi po, sir, ang pinakang critical status ko dito, tapos, aling sunwa ng Zone 6, may balita nga niya kung sa Zone 6A, may naputol na pong digis. Kaya, delikado po ang sitwasyon sa sitwasyon niyan. Marami na po ang tip po, mas nga niya ako dahil ng pinarudus, pero yun ang paano na pinarudus na po ako, sir. Apo, araw ka Director Mar, ang sitwasyon kaya dyan, kabisado ko, nakulaon na salog yan,
ngunyan an magibong na kuan kan na salog mga dike anpig tatakutan kay ning Irrigators Association na kaoloy ta si Sir Romulo de Lima. Oh. Once na may mabringkang dike, once na may mabringkang dike sana daiman, rarapunggason kay ni Tabi Director Mar mga kaharungan. Anong mga barangay ang pwedeng sakubon ing kaso igwaning sana daiman mabringkang dike Tabi Sir Molo Mar ay Molo de Lima? Sa analysis ko po, sir, dahil pare-pares ang level ng tubig, magaling East Carissa down to West Carissa and then up to Pontis San Agustin. Tapos po yan napintahan pa ang tubig, even the Centro Poblacion po, mula ng mga yan, sigurado, ang level ng tubig dyan, siguro baka 1 meter na sila nasala dahil Nya sa mga kaharungan, sa kanagpuan ng tubig. sa mga kaharungan sir ngunyan dyan anon nagahagad kay rescue o may nagiribakwar na? Nag-i-repakwar na sir kasubaro sa mga talagang nasa light materials ng harong. Pero mas tingali sa mga konkretong harong, ngunyan po, siguro, ako nga nito, pwede lang mabot ako dito ang rescue mo, maali na ako. Pero kada man makakabot dito sa medyo delikado na yan, tatagalan na lang ini. Aha. Ano na lang po sir, kung pwede may makapag-monitor din yung rescue din sa sigurado, delikadong mga dyan ang sitwasyon sa ating sentro kan sa nagot din hanggang sa Sunday. Papa, okay. So, saro na lang nahapot tabi, Sir de Lima. So, from Matacon Road to San Agustin, diretso sa Libon, ano yan ngunyan? Passable o kae? Siguro sir, kung dako lang lunadan, harutan ng praka ng bumbero, baka kaya nun pa, pero kung mga light vehicles man sana, dahil na po, passable dahil na po, kaya para... Pwede nang iano diyan duman sa pasiring sa lake bato. Makusugan tubig yan. Ayun po. Okay. Pero kung yan, pakitry pong ma-monitor man lamang ang barangay, medyo na talagang delikadong maraming sitwasyon. Apo. Wala po itong pag-lock ng tubig na sabot na ito protector, linabawa na po. Apa. So, may pangapunan ka sir, guwahid tabi sa kung igwa kanin additional pang mga informasyon, guwahid tabi. Pagkapot tong mga concern government official, baka po pwedeng matawan nila po ng barangay San Agustin dahil mas namin ako, arap po ang barangay official na titibuhan po ng report. Pero po, isa ko po mismo lang dito sa along the river, ako po ang nakakalitan sitwasyon, mas gani alang taon ang restaurant dito sa Tangugdo, napaulabaw na po, kaya siguro kung saan po akong maray na matawan din rescue ang barangay San Agustin sa delikado mga sitwasyon nila, mas gani nakapag-iguanan ng president ito ako sa Subago, pinigla ka naman yung gantong sir. Apa. Okay, thank you so much sir. Salamat po. Okay, so yan Director Mar, ang pakipaghuro niya to sa Vice President kan Irrigators Association duman sa Libon si Mr. Romulo de Lima. Oh, so sa mga oras na ini, so pangapudan ka sa bago sa programa ni Bading Pio, proper ka nagtukaw, nangapudan si Attorney Vice Mayor MacGregor Saison nin tabang yan sa APSIMO, OCD, Philippine Army, Bureau of Fire, kabos na ahensya, Coast Guard na pwedeng makatabang dahilan tagulpi na mga barangay an iguanin na mga nagahagad nin rescue. Dahilan taday pa man nagpupundo, base nga ni kay Mr. de Lima baga, sagkod sa ngunyan, natatakot sinda dahilan takon magbring ka, itong mga dike, rarapunggason mga harong, mga kabasan. Ralantop na ito, aralang kauna por mga diki piga aarabot-abot na bagadakan na tubig pwede nang rumalapuas duman sa aralang kauna diki ngunyan an problema ta ano minabot da duman sa ngunyan Bureau of Fire kasubago bagang pagkaaga sa pantaw Bureau of Fire man so rescue is ARIO Special Rescue Unit kan Bureau of Fire. Ngunyan, pinagapot niya to si Vice Mayor MacGregor Saison. So mga National Attached Agency, ura man. Day, nagabot? Ura ang nagabot. Paano nasa na sa mga kasubago, yaon da sa nag-lipiga disposisyon na sa nanganikan na mga opisyal na sumakat na sana sa bubong. Kung yaon ito sa bubungan mo niya, kung dahil pa man nagkukulpa, o kung inanod na sa wara na,
Nako. hirak man kan sitwasyon sa libon. Napuruhan kan tubig, Iyo. Oo. baha Garo, kan darakan bagyong ini. pati nga ni uwas garo iwan. Dakulang ini bakwar sa uwas. Ano, siguro, nagahalat duman, ano sa response, ta kinoordinate na kasubago ni Engineer Dante Baclao sa OCD, anhapot ngo niyan kan tagalibon, ano, May maabot o dai. iyan ang hapot. Ayan, At least sumimbag lamang da, kung dae, Oo. kunigwa, mataram, may sihan. Ayan. Oo. Ano, hay na so, ay, Tayo Ano baka na? may mga pinag-deploy na pasiring ka. Baka na nakaabot. Taas o agihan. ora man nga ni nag-abot da duman. Di kaya nga, may dineploy na da, pero baka na nakaabot at kung so agihan da, iban pasabol. At least may sihan duman. Yan ang ano. Nagaharalat duman. Iyo, sige. Ayan, at i-coordinate na naman kung ano nang nangyari. Nako. Wala na. Basta, ang sabi ni Vice Mayor, basta kami ngayon, nangapudan, may siyantayan sa aga kung ano ang resulta. Ano ito, Sa mga nagagad. ano itong lugar na ito? Talagang pigbabaha o talagang delikado sa baha? Nga taday tulos na kaharali ning ataba. Yan ang dahil nga nita, kumbaga, dahil man hindi ni pigi-expectar. Kaya Iyo. sabi nga ni kay sa interview ka sa bago, kay Mayor Das Maronilla, sa kahaluyan ninda, maging si Mr. Dilima baga, kasi na naka-experience ni araw ka ni kadakol na tubig. Ngunyan sana. Oo. Dahil man guide bigla lauman ka kung nakaisi, naaraw ka ng tubig na marapungga sa inda, pwedeng nagarali ka sa bago. Iyo, naluyan sa nakang paibakwar. As early as maaga pa, may mga abiso na, di ba? Kundi, yan, diba sa coordination sa na nagka-problema kita. Dahil masabutan kung sa'yo ng diferensya. Sige, Kundi, yun na nga ni Basta Kutaneta, yun ang kapag ng sitwasyon DCGB, dyan. nagtitiwala sin Tabi Director Mar, at least madangog ta lamang kung ano na koordinasyon na aksyon, duman sa koordinasyon na ginibunara nung APSI mo. Ayan, sige. Kung Sa yun OCD. tabi, mga pag-iriba dyan sa newsroom, taon yung cellphone ko, dahil na nag-iro. Sa susi, di ba, pwedeng makapag-coordinate sa Coast Guard, sa PNP. Kasi bago may poste kong didi na pati yung Nabforsol at saka yung 91IB, pasiring daduman. Sa'yo na. Yan ang apot. Siyempre, along the way, baka may problema. Dapat nga ni Maisia. Jimmy na salita din si JB News. Yan. Okay, sige po tabi, yan ang mga, po kanyan, mga sitwasyones po kanyan, mga tugang na pagkabanggi. Marami ang mga nag-aaga ng rescue, pati di po sa Puting Daga. Sa inyo na yung Puting Daga, Christopher Nuga, sa inyo kamong party dyan talaga. Nagapot man sa mga rescuers para madumanan talaga tulos, dire-diretso. Urgent din daw po ng rescue sa Puting Daga, Kabangan West, lagpas tao na daw ang baha. Yan, pakipost mo tabi sa ina parte, pwedeng pagkakilanlan, o sa ina, anong marking, tanganing mas madali na magdalagan dyan ang rescue. Tandiro di sila na maglaog po dyan, pero pipirito ninda. Diba? Ayan, mga tugang sa tuyan po ng mga duga ng mga impormasyones. Ako, mahirap ito. Nagpaparadakol po ang mga naghagad ng akudir ng rescue at nagkabiriglaan kang tubig. And then siguro after kaini, yan magkakaigo naman kita kaning mga pag-assess ka mga bagay-bagay. As in mag-recalibrate kan sa tuya po ng mga aksyon sa mga arog po kaning mga lakdang kung paano ba yan. At nagkabiriglaan naman kita tubig naman sulod duminali sa tuya. Halos kadaklan talaga mga lugar. May mga duda nga ni, so baka may nabuswak na. Baka yung pigdudahan mo diba sa libo, baka may nabuswak na, di ba? And then sa barangay Magurang, Iguaman, may nag-aagad ng rescue, pero sabi daw kang BFP, madidipisilan na sinang mag-agi, paduman. Yun po tabi, ang mga impormasyones na nakakalap ta. Yung sa libon talagang blanco kita. Ayan.
yung sa libo ng Blanco, kung ano na nangyari duman sa uron ni Engineer Baclao tapos ni Director Yukot o kung si say man na representante mga tugang duman sa kunyan sa ano yan sa Office of the Civil Defense. Ayan, okay. Dumang po sa mga kababayan ta, ha? Ininaan saro naman na sabi nga ni ka nagmarka na istorya po sa probinsya Canalbay. Pangyari. Christine, grabing daradarang ng tubig, Papa Mar. So mga daing tubig, pigtubig na. Si Karen Ala nasa linya. Karen, kumusta dyan? Ano da? May mapaon ersan at tabi kita. Yaon kita digdi sa CDRRMO. And tigtututukan ta. So, concern duman sa may puting daga. May nagagaling rescue? Ang sabi po digdi sa CDRRMO, paki-specify da po kung saan da exactly ito sa puting daga. Sigun po digdi sa mga personalized food rescue team sa CDRRMO, nadidipisilan na da po sinda na maglusong digdi sa may baha sa puting daga. Karen, Nicole, Sierra May. Sierra, pakichat daw yun yung nag-chat dyan sa distribution line. Saan talaga sinda na area. Kaya ang pighahanap ng rescue team sa na lugar na ano ang pwedeng pagkakilanlan sa insinda maduman. Medyo difícil na maglaog dyan pero pipirito ninda kaya lang dapat aram kung sa na lugar talaga tanganing specific ang dalagan. Ayan, okay. Actually po, Direct Mar, siguro mabuhan si Dararemo na yaon na ang mga personalized sinda duman, yaon na po ang mga rescuers duman. Pero nadipisilan da po sinda na anapong certification keto kaya need din da si exact location halos sa tuya po. Iyan, yun, i-connectar ta na sinda maging conduit na kita between CDRRMO pagkatapos yung nagagad rescue tabi. Jerry Datang, sain tabi ka mo dyan sa Puting Daga, Cabangan West. Paki-chat mo na lang tabi, dyan sa News Online, chat box ta. Tangani na maka-respond. As in, maging specific ang dudumanan kan rescue team. Bako itong maghahanap kang dahil mo aram kung saan ka maduman. Baka mabugtak sa alanganon. Sabi po, kantugang ko sa Puting Daga, na-rescue naman daw po sa Kabaong. Nalipat na daw po sa taas na parte. Tigtarabangan na daw po kang mga tao duman. Day nang rescue dyan. Bigwa pang nagsuriyaw baga kasumagaw siya ito. Na lampas tawo na ngaya ang baha dyan po sa Puting Daga. Yun, basta po sa nagagading rescue, yung nagchat po dyan sa DCGB chat box, paki-specify tabi. Tao to naman si Karen, nakatutok po yan sa CDRRMO para mas madali ang communication ta. Iyo po. Karen? Sige, Direct Mar. Ma-monitor po kita ha. Alatun ka po sa mga karagdagang pang-retire or kung may mga tabang pa na gusto ipaabot sa CDRRMO, tututukan sa tabi yan. So, Direct Mar, maputol mo na kita sa linya, Karen Ala, DCGB. Ayan, regular naman. Yan, mga pag-iriba, pag may nag-chat dyan sa indo, i-clear na nito kung sa intinda, paresyo para iwan ipaabot naman si Daremo. Ayan, okay. Paano, mga tugang, ako po i-share na muna, idip-idip lang kita. Susunod po, mga tugang, si BP Henry. Tama, si BP Henry ang masunod sa kuya. Para po mga tugang sa dagdabang mga impormasyon sa mga kapadagos po ka mga pagkonektar sa mga ahensya para po sa mga pighagad pong akudir ka mga kababayan ta. Parang kalbilog na tropa, ini po si Mardela. Thank you. Bye-bye. Responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO, nag-aako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi, iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries, asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID as in latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa
Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat. Oh, albay ahead ang at lahat. Oh, Kong Joey Salceda. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag. Bicolandia. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad.